Раҫҫейре паянтан Федерацин пӗрлӗхлӗ ҫӑлӑнӑҫ службин 112 номерӗ саккун вӑйне кӗчӗ. Ҫапла майпа малашне пӗр номерпе шӑнкӑравласах ҫӑлавҫӑсене, полицие тата хӑвӑрт килекен ытти службӑна чӗнсе илме май пулать. Анчах та ҫак ҫӗнӗлӗх хальлӗхе пӗтӗмпех вӑя кӗмен. Тӗппипе вӑл 2017 ҫулта пурнӑҫа кӗрӗ. Ҫапла халӗ эпир те Европа пӗрлӗхне кӗретпӗр. Унта 112 номерпе ҫӑлӑнӑҫ службисене чӗнме пулать. Малтанласа тытӑм вырӑсла, акӑлчанла, французла тата нимӗҫле ӗҫлӗ. Кайрах ытти чӗлхе те хушӑнӗ. Раҫҫейӗн Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче калӑпӑр Китай чӗлхипе те шӑнкӑравсене йышӑнма пултарӗҫ. Ҫӑлӑнӑҫ службине ӗҫлеттерме бюджетран 20 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Малтан 112 номер кӗсье телефонӗпе ҫеҫ ӗҫленӗ. Халь вара хула телефонӗпе те тухма пулать. 112 номерпе пӗрлех хальлӗхе 01, 02, 03, 04 та ӗҫлӗҫ. Ҫӗнӗ тытӑма пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртме ҫӑмӑл мар. Чи малтан пӗррепе пуҫланакан телефон номерӗсенчен хӑтӑлмалла, шӑнкӑравсене йышӑнакан служба йӗркелемелле тата пӗрлӗхлӗ информаци базине тумалла.